Nyob rau ntu neej puag thaum ub, kwv yees ntshe yuav yog xyoo 1910 tawm nyob rau cheeb tsam no lawm. Hais tias tiam neej puag thaum ntawd tseem muaj ib lub poov, lub poov ntawd mas yog ib lub poov uas yog muaj tsov tshaj plaws li. Yeej yog tsiaj nruab nrag los mus haus haus, tiam sis mas nyob rau puag tom qab no ces tsov tseem cia li los mus haus coob coob no na. Ces cov tsiaj nruab nrag ntawd lawv cia li tso tseg zuj zus zuj zus, tshuav cov tsiaj loj tseem los haus tus puav tus puav lawm xwb. Ub, thaum no lauj, nyob los txog rau ib lub niag sij hawm ntawd, lub caij nyoog ntawd tseem yog noj peb caug tag nyob rau cheeb tsam no. Mus Phav Tooj Choj no mas nws yog ib tug kws ntaus phom, ces nws yeej yog muaj cov phom tua nyuj qus ntxhw los mus rau tej twj kum tej no no na. Thiab nws kuj yog ib tug mus phav nyiam nyiam yos hav zoov. Hais txog kev ntaus phom xwb los nws yeej yog txawj ntaus heev. Yuav mus tua tej tsiaj phem tsiaj tsiv uas yog tsiaj muaj dab tsiaj muaj hwj chim los nws yeej yog ntaus cov phom los mus phim tua rau cov tsiaj ntawd thiaj li yuav raug, thiab phom thiaj li yuav nrov, dab thiaj li yuav npas tsis tau. Ces thaum no ces los txog rau lub niag sij hawm ntawd ces yawm Tsam Yaum lawv ob peb leeg nrog yawm ua khub thiab tso, lawv tuaj mus yos hav zoov no na. Tiam sis mas tsis muaj leej twg kam tuaj mus yos li lauj. Ces lawv tsuas nug rau mus Phav Tooj Choj hais tias, ua li yuav mus yos hav zoov rau lub roob los yog lub hav twg, los yog lub tiaj twg? Mus Phav Tooj Choj thiaj li qhia rau lawv hais tias, nyob rau lwm qhov mas tsiaj yeej tseem coob heev tiam sis yuav kom mus tua tau tsiaj loj ces yog mus rau pem poov tsov uas yog poov nyuj qus thiab ntxhw nyob rau pem xwb. Hais tias pem no tiam sis mas nws tsis yog ze no na, thaj tsam li ib tav su ke thiaj li txog. Ces cov neeg uas yog mus yaum ntawd ces lawv hais tias, ub, yog mus rau saum ko ces tsis tau luag na. Yav tag dhau los ntawd peb pheej mus, tsov yeej yog los mus tom peb, tom sawv daws. Ces cov neeg yeej yog tuaj mus tuag nyob rau cheeb tsam no coob leej ntau tus lawm ces ntshai, yog hais tias yuav mus rau sab ko mas ub tsis tau luag no na. Mus Phav Tooj Choj thiaj li hais rau lawv hais tias, nyob rau ntu tas los ntawd thaj tsam li tsib rau xyoo ua ntej ntawd mas kauv thiab mos lwj yeej yog los haus, npua teb los yeej yog haus, dais los yeej yog haus. Tiam sis dhau los ntawd ces tsov tseem cia li los mus haus coob coob lawm ces cov tsov no mas thaum xub thawj mas yog lawv los mus tom cov tsiaj no xwb os. Tom cov tsiaj no noj lawv cov nqaij tag ces nqhis dej ces tseem cia li los haus dej nyob rau hauv lub poov ntawd. Ces pheej haus pheej haus ces ua rau lawv cia li xis thiab lawv cia li muaj yees. Ces thaum kawg ces xyov yog cov niag tsov no lawv cia li txawj los mus sib yaum lawm thiab los yog li cas. Dhau ntawd los ces cov tsov no tseem cia li los haus coob coob lawm. Ces yam li cov tsiaj nruab nrag lawv cia li ntshai, ces nyob li cov tsiaj me xws li kauv, dais, npua teb tej no, sai tej no, mos lwj tej no, lawv cia li tsis los haus lawm. Ces cov tseem pheej los mus nrog cov tsov no sib txeeb haus ces yog ntxhw thiab twj kum los mus rau nyuj qus cov no lawm xwb. Ces yog koj mus tua ces yeej tau tua cov tsiaj loj no ntag. Ces muab tham li ntawd ces cov phooj ywg sawv daws uas yawg yaum ntawd lawv yeej cia li tsis tau luag nrog yawg mus na. Ces thaum kawg ces yawg yeej yaum tsis tau phooj ywg li. Ces mus Phav Tooj Choj nws thiaj li yuav tau tuaj nws tib leeg tas li tas li. Raws li yawg tham thaum yawg tuaj ntawd mas yawg tuaj ntxov ntxov no na, rau qhov tsis deb heev. Tav su dua xwb ces tuaj mus txog ntua ces yawg tuaj mus rau siab ntso. Thaum txog nram kev no xwb ces yawg twb yog txiav tau xyoob, tsuav tau ob daim nyuag nruab thiab txiav tau tej niag las me ntsis me ntsis kwv tuaj mus. Ces raws li yawg tham, yawg tuaj mus txog rau ib cheeb tsam ze ntawm lub poov ntawd xwb ces yeej hnov tsw tsov ntxiag xwb ntag no, kab tsov ces du lug xwb ntag. Tej dawm roob dawm hav ntawm tej ntawd ces yeej yog tsov tsuj li tsov tsuj xwb. Tej me nplooj qhuav tej ntawd mas ntsoog ntxaws, tej me kis kwj ha tej ntawd los yeej yog ntsoog ntxaws li, qhov txhia qhov chaw ces du lug xwb. Tuaj mus txog ntua rau ntawm lub poov, raws li yawg saib, cov nyuj qus thiab cov tsiaj loj yeej yog los mus noj tus puav tus puav sib nrhoj sib nrhav. Tiam sis mas tsov yeej yog los mus tsuj ces npog lawv cov neev taws tag li, ob peb txheej ob peb txheej no na. Ces thaum no yawg tuaj mus pom li ntawd yawg yeej yog ntshai thiab xob ib ce kawg nkaus li, rau qhov neev tsov tus loj tus me ces yeej yog sib chab sib chaw. Yawg thiaj li xam loo tej tsob ntoo kom loj thiab siab tsawv, thaj tsam li 15 mev tej ntawd nce lawm xwb na. Ces yawg thiaj li ev yawg cov cuab yeej cuab tam los yog tej ntoo uas yawg yuav tuaj mus ua lawj ntawd coj mus ua lawj rau tej tsob ntoo siab tsawv li ntawd, tsis ua tej lub loj loj. Koj tib leeg xwb ces koj ua txaus tib leeg xwb, xov zoo rau ntag, rau qhov tias muaj cov tsov mas nce ntoo keej keej thiab no na. Ces koj yuav tau xov lam ceem zoo zoo rau, koj thiaj li yuav tua yeej cov tsov ntawd raws li yawg tham. Yawg ua kiag tau yawg lub lawj ntawd xwb nyob rau hnub ntawd tsaus ntuj, ub, tsov quaj nphawm nphoom nphawm nphoom ntag lauj. Quaj pem tuaj los muaj, quaj nrad tuaj los muaj, quaj taug laj taug roob taug hav tim tej nram tej li cas los yeej muaj li. ces yeej yog suab tsov ces laus nkoos rau ub rau no xwb. Ub, tsaus ntuj zus ces tsov quaj los ze zuj zus. Yog li cov tsov no hnov yawg Ntxhiab thiab hais tau yawg Ntxhiab no, ces cia li hnia ces los mus raws yawg tej ntxhiab, hnia yawg tej hneev tes hneev taw ces tshuab plig pleg rau ub rau no. Ua mus ua tuaj ces cov tsov ntawd los mus caum yawg cov ntxhiab ntawd ces ua rau cov tsov ntawd cas sib txeeb yawg los yog li cas no na. Ces lawv txawm cia li sib tog nkij nyaug nkij nyaug hauv no thiab lauj. Tsov na sib txeeb sib huas, koj los yeej xav tom kuv los yeej xav tom, ces tsov ces yeej yog sib huas pem hnye li. Tseem muaj ib tug tsov, tus tsov no mas ntshe yog ib tug maum no na. Ces hnia hnia tau yawg Ntxhiab ces yawg nce rau saum ntoo lawm ces tus tsov no cia li tib teb sab laj nce tsob niag ntoo ntawd tuaj mus rau saum no. Tiam sis mas lub caij ntawd mas yawg twb muaj lub nyuag teeb uas taws pom kev daj li daj li ntawd lawm. Tsom lub teeb rau ces niag tsov ceeb zog ces niag tsov tseem nres nkaus nyob rau ntawm ib nta ntoo, cawm maum nrheev nyob rau ntawd. Nws tsis siv zog khawm tus ntoo ntawd ces nws yuav poob thiab ces nws siv siv zog khawm tus ntoo ntawd mas nws cawm tib pob thooj rau ntawd no lauj, ntxim kaus nyas. Qhov muag ces daj rhuv raws tus ntoo ces toj tuaj mus lauj. Ces yawg cia li yoog zog yawg rab phom rau ntua nruab pliag nrov tooj xwb ces tus tsov ntawd cia li vim fooj tsuag rau hauv ces mlaug no ntag no lauj. Ces me mlaug xwb ces thaum no ces cov tsov pem toj mas tus nres li cas los muaj, tus khiav li cas los muaj, vim vooj rau tom tej pem tej thiab no lawm. Tiam sis mas tib pliag ntawd xwb ces lawv rov qab vim vooj rov qab los txog ces tus ntawd tseem nti huaj cheej rov quav rov ntsis nyob rau hauv, ntxeev tiaj khwb rwg rau ub rau no nyob rau hauv. Ces lub sij hawm no ces cov tsov uas nyob rau ib cheeb tsam ntawm tej ntawd ces cia li vim vooj los mus. Tus tsov hauv raug mob ces nws tsw nyoos ntxiag, ntshav ces tsw nyoos ntxiag. Ces ua rau cov tsov uas nyob rau ob cag ob ncig ntawd ces lawv hnov hais tias nqaij to los yog tsw nyoos lawm. Ces lawv cia li los mus sib huas hnyev muab tus tsov hauv tom. Ces koj los koj tom kuv los kuv tom ces sib huas sib chua ces cia li muab tus tsov hauv tom ces thaum kawg ces tus tsov hauv cia li tuag. Tuag lawm ces lawv cia li muab cab nrov zawg rau tom ntej ces lawv cia li noj cua pob txha khij khooj khij khooj khij khooj os, tus noj rhij rhij rhej rhej li cas los muaj. Ces tsov ces los mus noj tus tsov ntawd ces noj sib huas hnyev xwb no na. Ub, tsov rov qab noj tsov. Tej lub sij hawm zoo li no ces cov tsiaj nruab nrag cov me lawv tawm khiav deb deb lawm, ces cov tsov no lawv nrhiav tsis tau cov tsiaj no noj lawm, rau qhov lawv los mus zov lub poov no lawm ces ib hnub ib hmo xwb ces lawv los mus haus lub poov no zov zos xwb ces lub poov no tej zaum nws haus qab thiab kuj muaj yees rau cov tsov ntawd. Ces cov tsov no cia li tsis tshua kam nrug lub poov no. Ces cov tsiaj cia li nrug tag lawm ces cov tsov tom tsis tau tsiaj noj ces cov tsov tshaib tshaib los mus haus lub poov no yug sia xwb, yug plab tshaib xwb no na. Ces lawv thiaj li nqhis nqhis nqaij li ntawd ces thiaj li pom tsis tau ib tug tsiaj li. Thiab tsis tas li ntawd los yus mus zov poov li ntawd ces yeej yog los mus sib huas yus no na. Tiam sis mas yus nce nyob rau saum ntoo li ntawd lawm ces tom tsis tau yus. Ces tus sab lam nce ntoo tuaj los yus tib phom rau ua nws poob vij vooj rau hauv no ces quaj nrov me mlaug me mlaug rau hauv no ces yog thaum ib tug quaj li ntawd es tsw nyoos ntxiag lawm mas cov tsov pem tej ces lawv yoob zog no na. Suab phom ntsiag zog thaj tsam li kaum tawm vib nas this ntawd xwb ces cov tsov pem tej nram tej vij vooj los ces nws hauv tseem quaj me mlaug nyob rau hauv ces cov tsov pem tej thiab nram tej cia li los muab tus hauv tom ua nws tuag kiag ces lawv cia li muab cab mus noj li lawm no na. Ces koj tua tau tsawg tus tsov los cov niag tsov ntawd muab coj mus noj tag li. Nyob rau hmo ntawd xwb mas yawg tua tsov mas yawg xav maj tua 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 ces muag tag. Ub, kaj ntug zus ces cov tsov ntawd mam li khiav deb zus. Kaj ntug zus cov tsov ntawd mam li khiav deb zus. Yog koj tsis ua lawj li ntawd mas koj yeej tua tsis yeej. Yog koj nyob rau hauv av xwb ces koj yeej tuag li no na. Ces thaum yawg nqis los txog rau hauv no ces hub yus pob txha ces yeej yog dawb vog rau ub rau no ho tsov ces yeej yog rov qab muab tsov noj ces yeej yog pob txha ces dawb vog rau nram tej qab ntoo, tsw nyoos ntxiag ho ntub ntshav tsov ntxiag rau ub rau no. Neev tsov ces yeej yog tsuj mas ua lwm ua luam nplooj qhua ces swb zom zaws rau ub rau no. Ces koj cia li khaws cov niag pob txha tsov ntawd lawm xwb, rau qhov yam yog lawv tsis noj lawm, lawv muab pov tseg lawm no ces koj khaws kuj tsis ua cas thiab no na. Ces koj cia li khaws tau tsheej niag pob tawb tsheej niag pob tawb tsheej niag pob tawb dai cia. Ces tom qab no ces koj cia li khaws coj los muag xwb no na. Hu ua tsov no mas yog yuav muab hais los tsiaj yeej yog koj tua, tiam sis yog tus tsov noj lawm, koj twb tsis zoo noj. Nyob li tej tsov no koj tua li ntawd los yog cov tsov no cia li los noj li no lawm, tsuav yam lawv tsis noj lawv pov tseg lawm, lawv yeej tsis nug xub tw lawm no no ces koj thiaj li khaws tau xwb. Ho yog hais tias tseem tshuav nqaij es lawv tseem yuav los mus khees thiab no no mas koj twb tsis zoo yuav los mus khaws no na. Yog koj tseem los mus khaws thiab los mus hlais ib qho coj los mus ua noj lawm ces koj yeej raug teeb meem li. Tiam sis mas yog tshuav cov pob txha li ntawd lawm xwb lawv yeej tsis khaws lawm, lawv yeej tsis kov lawm. Koj cia txog li ib ob tag kis los lawv yeej tsis kov lawm no no ces koj cia li khaws cov pob txha ntawd coj mus qha lawm xwb, qhuav ces coj los mus muag lawm xwb, ces kuj tsis muaj kev txhaum rau tsov thiab. Tsis tas li ntawd los koj tseem yuav tau hlawv ob peb txiaj ntawv rau, mas koj thiaj li mam li khaws coj los mus muag rau tej mab sua no na. Ces thaum no ces yawm Tooj Choj nws tau tuaj mus zov lub poov no ces nws tua cov tsov no, tua tsov nkaus nkaus xwb ntag. Ces nws yeej yog muag pob txha tsov nkaus nkaus xwb thiab ntag nyob rau ntu ntawd. Ces cov neeg nyob rau nram zej zog ces lawv yeej tsis kam tuaj li ces yawg tib leeg ces yawg thiaj li pheej tuaj pheej tuaj pheej tuaj no na. Ces yawg muab cov tsov no tua tua los mus tau ib ntus, ntshe cov tsov no tuag coob heev lawm ces tsov cia li ntshai. Ces cov ntshai lawv cia li khiav lawv tag li lawm, ho cov ho tsis ntshai tseem pheej nyob los yawg yeej yog tua tag zog li. Ua ua xwb ces yawg muab muab cov pob txha tsov no xwb ces yawg cia li muaj nyiaj thiab. Cov tsov nyob rau ib cheeb tsam ntawm lub poov no cia li yuav tag. Thaum tsis muaj tsov zuj zus, tsis muaj tsov zuj zus, cov tsov khiav deb lawm zuj zus zuj zus li no ces muaj lwj los lawm, sai los lawm, npua teb los thiab lawm, dais los thiab lawm no na. Nyuj qus los kuj los, ntxhw los kuj los, twj kum los kuj los. Ces yawg yeej yog tseg tsis tau lub poov no. Tsis ntev yawg mus tua ib nthwv, tsis ntev yawg mus tua ib nthwv, ces yawg tseem cia li pheej tua tau mos lwj, tua tau nyuj qus lawm ntag lauj. Tua tau tsov thiab, muaj qee zaum tseem tua tau ntxhw, thov tau tseeb niaj khub kaus kwv dawb paug los lawm. Ces lawv cov neeg nyob rau nram zos lawv pom yawg pheej mus pheej kwv kaus ntxhw los, pheej mus pheej kwv kub nyuj qus los, pheej mus pheej kwv tau kub sai los, ev tau kub mos lwj los. Ces muaj ib yawg mas hu ua Yawm Ntxoov Lauj no mas yawg thiaj li nug Mus Phav Tooj Choj hais tias, Ub npawg, tau ib ntus no es koj ho yog mus yos rau lub roob los yog lub hav twg, los yog mus tua rau lub poov twg lawm? Yav tag dhau los mas tsuas pom koj ev pob txha tsov li pob txha tsov xwb, koj ces tsov coob coob kawg li no. Tua ib tug tuag xwb mas tsov rov qab los muab tsov noj tag ces koj cia li khaws pob txha ev los xwb. Tiam sis cas ntu no cas koj ho ev taub hau mos lwj, ev taub hau kauv, taub hau sai, ev taub hau npua teb, muaj qee zaum koj tseem kwv kub nyuj qus thiab kwv kaus ntxhw lawm. Es yog lub caij no koj ho mus tua rau thaj tsam twg lawm no na? Yawg Ntxoov Lauj tham li ntawd rau yawg Tooj Choj tag ces yawg Tooj Choj txawm tias, Kuv yeej tseem mus zov kuv tib lub poov qub xwb, tiam sis mas nyob rau ntu neej thaum ntawd no mas tsov coob coob kawg li na. Ces kuv yeej yog mus zov zog tua cov tsov no, muab cov tsov no tua los tau ib ntus no. Ua li hais ntawd tiag, yus tsuas yog tua tus tsov kom poob rau hauv xwb ces nws muaj nws cov loos thiab nws muaj nws cov khaws, nws muaj nws cov tom lawm. Ces tag kis ces koj cia li taug mus ces pom tsov noj nyob rau qhov twg lauj no no ces ib ob hnub koj mus xyuas ces pob txha dawb vog lawm xwb os. Ces koj mus khaws xwb. Ib hmo twg mas koj tua li plaub tsib tug tsov li ne. Tus twg yog lawv muab luag rau qhov twg ces koj yeej pom lws ces koj taug mus ces tsov yeej yog muab noj rau tom tej pem tej ntag. Nws tsis yog ib tug noj xwb, ob tug peb tug noj, ces tshuav los tsuas yog tshuav me ntsis me ntsis xwb ces koj rov qab zov tua li ib ob hmo ces cov koj xub xub tua ntawd ces tshuav pob txha lawm xwb na. Cov tom qab ntawd ces lawv noj tsis tau tag, koj rov qab zov ib ob hmo ntxiv ces koj mus ib zaug twg mas koj tua li 20 tawm phom 30 phom. Ces kuv mus tua tau ib ntus xwb ces cov niag tsov no cia li tag li tiag. Pob txha ces kuv ev tsheej niag khib tsheej niag khib cuaj tsheej niag khib taws coj los txog ces kuv cia li muab tsaws lauj, cia li muab coj los mus muag lauj, muag ua dog ua dig rau tej mab tej sua xwb. Kuv kuj khaws tau ob peb nyuag hub nyiaj cia lawm thiab. Tsis tas li ntawd los hais txog ntawm cov niag tsov ces kuv muab tua tua li ntawd ces cov niag tsov cia li ntshai na. Ces lawv cia li tsis tshua los lawm, yam li lawv txawj ntshai thiab lawv cia li txawj khiav tag. Ces thaum cov tsov no lawv khiav tag li ntawd lawm ces koj mus zov ces, ub, nyuj qus los, ces thiaj li tua tau nyuj qus. Ntxhw los thiaj li ho tua tau ntxhw. Thaum cov tsiaj loj no lawv rov qab los noj zom zaws noj zom zaws, rov qab los haus pauv zom zaws zom zaws zom zaws, ces cov tsiaj me los lawm thiab ntag lauj, pib los zuj zus zuj zus, ces kuv thiaj li pheej tua tau pheej tua tau pheej tua tau no na. Ces nyob rau lub caij no hais txog tsov mas yeej tseem tshuav thiab tiam sis mas tsis coob lawm, tshuav tus puav lawm xwb. Ces yog tias leej twg ho xav tias xav yos hav zoov thiab xav tua tsiaj nruab nrag thiab ces nrog kuv mus los yeej tau. Thaum ntawd ces yawg thiaj li tham li ntawd qhia rau, ces yawg Ntxoov Lauj thiaj li tias, yog hais tias ho tsis tshua muaj tsov lawm no ces muaj tej thaum yog hais tias koj mus no no ces tham qhia. Kuv mas kuv xav tua nyuj qus thiab tua ntxhw kawg li, ob yam no mas koj tua tau ces tau nyiaj, tua tau ces tau nyiaj. Yog tias hnub twg koj mus no ces yaum thiab kuv nrog koj mus. Lub sij hawm ntawd ces yawg Ntxoov Lauj tuaj mus tham li no rau yawg na. Tooj Choj muaj ib hnub yawm Tooj Choj thiaj li kho phom tag ces yawg thiaj li tias ntev lawm thiab, yuav rov qab mus yos hav zoov pem lub niag poov tsov ntawd. Yawg thiaj li mus hais yawm Ntxoov Lauj. Yawg Ntxoov Lauj thiaj li nrog yawg mus ces nkawd mus txog rau pem ces tseem tshuav tus puav tus puav tsov uas yog cov tsov loj loj no. Kauv dais npua teb mos lwj sai yeej yog los haus kawg tiam sis mas tseem tshuav tus puav tsov los mus tsuj ntawm tej ntug poov mas ub neev ces yeej nrhav ris xwb lauj. Yawm Ntxoov Lauj pom dheev li ntawd xwb mas yawg Ntxoov Lauj mas hwj txwv ces tshee nas xwb, ub, rhiab ib ce mas rhiab tshaj plaws li lauj, rhiab nkaim xwb lauj, ib ce ces mob zom zaws xwb ntag. Thaum no ces yawg Tooj Choj thiaj li hais tias tseem tshuav ib ob yawg no mas yog cav daj na, nqaij pos ntag, ub, loj kawg nkaus li, wb yuav kho wb lub lawj kom khov na. Tus no mas nws ya tuaj mas yuav luag txog ntag li. Cov tsov loj li tus no lawm mas lawv nce ntoo mas lawv me ntsis peem las, ho kheev ces lawv yeej yog xyuas tej qhov kom siab zog tej lub pov toj ces lawv yeej yog dhia tuaj rau koj na. Ces wb yuav tau mus kho wb lub lawj kom khov me ntsis. Nyob rau hnub ntawd ces nkawd thiaj li tuaj mus kho nkawd lub lawj thiab ib nyuag ua kom dav zog, kom txaus yus zaum thiab txaus yus tua phom thiab. txaus yus tswm phom tej ntawd. Ub, ob niag ua lawj tag, lub hnub dua ntais daum roob lawm xwb. Tsov ces quaj suab nkhaus vos cuag nyuj pam tuag puag tim ntav toj lawm. No tim ntag no. Yawm Ntxoov Lauj ces hwj txwv ces hu yug tshee laim dais ho, hniav ces sib tsoo ces nrig nrig dawj nrawj ho, qab lub tsaim sab hauv ces poob tag tsis tau luag li lub ntshai li ntshai xwb lauj. Tooj Choj tias ua siab tawv tawv, kho lawj kom khov kho, yus tsis yog nyob rau hauv av es lawv yuav vij vooj ob tug peb tug los mus dawj yus na. Li no ces nyob nyob tsuas yog dhia ib tug tuaj, nyob nyob nce ib tug tuaj xwb ces yus tua lawm ces ua kom qos qoos xwb ntag. Tsis txhob ceeb, phom thiaj ncaj. Yog koj ceeb ces koj rab phom twb tsis tau ncaj niag tsov los koj cia li ceeb ces phom cia li txhais tsis raug tsov ces, yog tsis raug ces nws tsis poob na. Phom nrov poog tag nws tseem nyob nws ntawd ces koj tswm phom ces nws nce tuaj ces thaum ntawd koj yuav pab tsis tau koj. Ub, lub sij hawm tham li ntawd tag xwb ces Yawm Ntxoov Lauj txawm tias mas ua siab tawv tawv no na. Tus ntuj sia kiag xwb hnov tsov nkag zig zuag zig zuag pem tej nram tej ho, rau tes rau taw ces sib qoj ces koj yeej hnov ces qij qej qij qej rau ub rau no ntag. Hnov suab tsov txhais los ces nplij nploj nplij nploj lawm ntag no na. Ib pliag zoj ntawd xwb, ub, ua cas tsob ntoo nyob rau ntawm nkawd ib sab ntawd, nkawd tsob mas ntseg ntseg ho tuaj rau saud, ho tsob tod no mas nws muaj muaj hmab nreeg ntau ntau ces niag tsov tseem nce tsob tod ces yuav tuaj txais rau nkawd tsob no. Ua cas tsob ntoo sab tod yuav mus co tag npaum li ntawd, nrov deeg daws deeg daws deeg daws ho. Hmab tej ntawd ces co qij txooj qij txooj qij txooj ho nplooj ces zeeg poob pij pauj pij pauj pij pauj ntag lauj. Ib pliag zoj ntawd xwb ces, ub, hmab co co dua ntais paug saum ntsis ntoo. Ob niag tsov teb mus ces nplooj ntoo ntau ntau lauj, tsis pom lauj. Ces niag tsov twb taug tod los mus txog ze tsawv rau ntawm nkawd lawm. Tiam sis mas cov ceg ntoo ntau ntau thiaj muaj muaj khau, ces niag tsov tsis zoo dhia los rau nkawd thiab. Niag tsov pheej nyob rau sab tod pheej poom nkawd nyob rau sab tod. Niag tsov yuav tuaj ya los los nws tsis zoo dhia, muaj muaj cov ceg ntoo. Ces niag tsov pheej taug mus taug los pheej txais rau ub txais rau no. Ces ob niag pheej tso ob niag lub teeb mus yoj ib yam li yus tso nraj tso yim es yus pheej yoj rau ub rau no, tso tso ua cas pom ib nyuag qhov liab pliv luaj nkaus li peb nti no daj li xwb. Pab tsam yog qhov ntawd xwb os. Tej niag nplooj ntoo thiab tawv ntoo tej ntawd mas yeej txawv tas lawm, tiam sis qhov no mas tej zaum yog lawm ntag lauj. Ces yawm Tooj Choj nws cia li qhau loo nws rab phom no, yawm hais rau yawm Ntxoov Lauj tias, koj ntsia na, kuv tua tus ntawd seb, kuv tua seb puas yog na. Rau qhov tias qhov ntawd mas yam li khwv khwv plaub tsos uas yog nyob rau cheeb tsam ntawm sab tas sab ntawd ntag. Ces kuv tua seb puas raug thiab seb puas yog, koj rab mas koj npaj zoo. Yog tias raug tsis zoo na, es nws poob rau hauv lawm ces puas chawj. Yog nws ya plaws tuaj rau saum tej no, nrov voog rau ntawm tej ntawd no no ces koj thiaj li tau tua no na. Tham zoj li ntawd tag xwb ces yawg cia li qib npluav ces nrov toob tshuaj pa lug rau ces pas oo niab nyob rau saum ntawd xwb ces tus tsov ntawd cia li nrov mlaub nrha ri nrov voog tuaj mus khawm nkaus lawv lub niag, tuaj mus khawm nkaus nkawd lub lawj no. Tiam sis mas nkawd lub lawj mas muaj ob tug ceg ntoo loj loj luaj nkaus li cav co. Ces nkawd tuam rau ob tug ceg ntoo ntawd ces tab nkawd cov lam ntawd ruaj ruaj, xa ua sab saud ces qaij zog nrov qej ntag no. Tiam sis mas tus tsov ntawd mas ntshav nrog liaj voj ces ntshav yeej nrog los mus ntub nkawd ces sov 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 kub lug rau nkawd ntag. Ces thaum no yawm Ntxoov Lauj ces phom poob tag li lauj. Yawg ces qhov ncauj qhov quav qhov zis ces qhib tag, phom ces poob chev kum nyob rau saum lawj. Tooj Choj mas zuag zog yawg rab phom xwb ces yawg ces ib ce twb tuag tas ntawd ho ntuj. Yam li yawg tej leeg twb tuag tag rau ntawd ces yawg ces xyab nqa rau ntawd xwb ces npaj tuag lawm xwb no na. Ces tus tsov nyij nyej nyij nyej no rau saud tiam sis mas tus tsov raug phom saj lawm ces tus tsov tsuas yog nws dhia los mus ncaj nkawd xwb na. Ces yawm Tooj Choj cia li zuag zog tau yawg rab phom ces tw nkaus niag tsov qab lub tsaim nrov poob ntxiv thiab ces niag tsov cia li tuag ntawd ces, ub, nrim kis kauj kis kauj kis kauj kis kauj kis kauj ntawd ces niag tsov cia li tsis poob no lauj. Rau qhov tias nkawd lub niag nkuaj ntawd nkawd ua niag loj tsawv thiab ces niag tsov cia li dhia los mus caij nyob rau sab saud ces niag tsov cia li ntshav si laws los rau nkawd ces kub lug nkawd tej ib ce tej taub hau tej ntsej muag ces nkawd ces los ntshav tsov tag. Ces ob niag mam li xuas cov niag ntoo uas ua lam ceem ntawd es seem tus puav muab tso rau hauv lub niag lawj ntawd na, siv zog tshum niag tsov ntawd taub hau ces niag tsov ntawd taub hau mam li ntxeev rau ib sab ces nkawd maj mam tshum rau nram hav nram no siv zog tshum thiab ces niag tsov ntawd mam li maj mam ntxeev maj mam ntxeev maj mam ntxeev ces mam li xaub hluav tsis tsuag toog kuaj rau hauv no mas xa ua nws av ces deeg daws hauv no rau. Ub, nkawd mam tso teeb saib sab saud xwb ces ntshav ces lo li xwb lauj. Koj tej ntsej muag kuv tej ris tsho los yeej yog lo ntshav tsov tag ces ob niag ces ntshai tsis ntshai mas tshaj plaws li. Yawg Tooj Choj no mas nws ib txwv tua tua tsov lawm mas yawg yeej yog ntshai thiab tiam sis mas kuj tsis npaum li cas. Tiam sis mas yawm Ntxoov Lauj ces yeej yog dim zim tag hauv ris li no na. Twb muab niag tsov ntawd tua tuag ho nkawd twb muab niag tsov ntawd thawb niag tsov ntawd twb poob rau hauv tag lawm. Yawm Tooj Choj ces yeej tseem tsis tau muaj ib lub zog li. Ub, yawm Tooj Choj ntshai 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 nyob rau hmo ntawd ces yawg cia ua ib teg npawm thiab no na. Ces nyob rau hmo ntawd nkawd tua tau tus niag tsov nkawd muab tshum poob los mus nyob rau ntawm ib sab niag poob ntawd lawm ces mos lwj los tsis los, kauv los tsis los, sai los tsis los, npua teb los tsis los, ces nkawd tua tsis laib dab tsi li. Ces nyob rau hmo ntawd ces nkawd tua tau tib tug tsov. Ub, ib chim hnov ib co niag hma los mus quaj quaj los mus ze rau ib cheeb tsam ntawd. Tej zaum lawv los mus pom niag tsov ntawd, ces hma cia li khiav rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj rhib rhuaj dua ntais puag tom tej pem tej ces cov niag hma cia li quaj quaj dua ntais puag nraum rooj lawm. Kaj ntug rau tag kis ces ob niag sawv los ua cas tsov tuag tib tug liab ploog daj rhuv nyob rau hauv lub ntsuj yeem xwb mas. Nplaig ces tawm ntes thaj tsam li ib do ntau no, tib tug loj tsis loj mas luaj nkaus li tus niag ncaim nees no na. Tes taw pham nphoob ho kaus hniav ces daj rhuv ntxi kaus nyas xwb lauj. Ob yawg thiaj li nqes los txog ces ub, tus niag tsov tuag rau ntawd lauj. Cov niag tsov tej zaum tshuav tsawg lawm xwb. Ces tsiaj ho los ces tsov kuj ho tau tom tej tsiaj ntawd noj lawm, ces tsov thiaj li ho tsis noj tsov lawm thiab no na. Ces ob yawg thiaj li tau los muab tus tsov ntawd luam ev coj los mus qha rau nram kwj ha nram no. Nkawd los mus zov nyob rau nram no thiab nkawd los mus ua zaub ua mov noj tag ces hnub ntawd ces nkawd los zov zov nkawd tus tsov ntawd los mus txog ntua rau puag thaum rov tsaus ntuj. Ob yawg rov qab tuaj mus ntxov ntxov ces nkawd rov qab tuaj nce nyob rau saum lub lawj no na. Tuaj mus nyob rau saum lub lawj tu chaw nyob rau saud xwb, ub, ua cas lub hnub nyuam qhuav poob thav tim npoo ntuj, tseem pom cov qab ntug ntsa iab daj rhuv nyob rau puag saum qab ntug saud. Ua cas tseem sim nrov nrij nrawj nrij nrawj kig toog kig toog, kig kuaj kig kuaj. Mos lwj los mas nrov heev na. Nws muaj nws tus kub ntawd, nws muaj nws tus kub ntawd ces pheej loj tej niag tog kauj tog tsuag, dai ua kaj ua niab. Ces mos lwj los ces nrov kig kuaj kig kuaj zij zuag zij zuag zij zuag no los. Tsuj pob zeb tsuj av tsuj tog cav tej mas nrov ntsij ntsiaj ntsij ntsiaj ntsij ntsiaj nkig nkhawj nkig nkhawj no los. Twb tsis tau tu ntuj sia mos lwj twb los mus txog ntua rau ntawm poov tib tug cev mas yiag txiaj xwb ho kub ces tseem niag tsuag khau. Ob niag thiaj li rau ntua nruab tav nrov tib toob rau ces tus mos lwj cia li vij voog ntawd rau nram hav me ntsis xwb ces mos lwj cia li quaj peb suab ces cia li txhos nris tuag nyob rau nram no na. Ub, nyob rau hmo ntawd ces nkawd tua tau ib tug mos lwj ho ib tug npua teb lauj, twm tswb loj li loj lauj, thawj hmo twb ho tua tau tsov lawm. Ces nkawd zov los mus txog rau thaum kaj ntug ces, ub, kaj ntug lawm lauj, nkawd thiaj li nqes los mus xyuas ces tus mos lwj los loj heev, tus npua teb los yeej yog ib tug npua teb twm tswb uas loj kawg nkaus li lawm. Ces hnub ntawd nkawd muab ev ib tav su thiab muab coj los mus luam ib hnub nkaus coj los qha nyob rau nram qhov chaw nkawd qha tsov nyob puag nram kwj ha. Nag hmo ces qha tsov, hnub no ces qha npua teb thiab mos lwj lauj. Tsw qab rog ntxiag lawm lauj thaum no na. Ces yog zoo li no lawm no no ces tsiaj tsis los lawm thiab. Yuav tsum yog cov ntxhiab tsw qab rog no thiab cov ntxhiab hluav taws no tsis txhob tsw tsw tuaj rau ib cheeb tsam no mas thiaj li yuav muaj cov tsiaj no, tsiaj thiaj li yuav los no na. Ces yog zoo li no lawm no ces tsiaj tsis los lawm. Ces ob niag thiaj li, tau peb tug lawm ces yuav li no tso, wb yeej ev tsis tag lawm. Wb ob leeg mas wb tsuas ev tas tus mos lwj xwb, tshuav tus npua teb thiab tus tsov na. Ces nyob rau tag kis no ces wb npaj tso wb ev tus mos lwj no cuab ntxov tso wb mus rau puag nram tsev. Yog tias txog nrad sab lawm no ces tsis tuaj lawm. Kaj ntug tag kis no ces peb rov qab tuaj mus xa ib lwm ntxiv kom tag nrho cov nqaij no tso. 20 hnub tom ntej no mas mam li rov qab tuaj no na. Ces nyob rau hmo ntawd ces nkawd kuj qha nqaij npua teb thiab nqaij mos lwj nyob rau nrad tiam sis mas tsis tau luag pw rau hauv av ces koj yuav tau pw nyob rau pem ntoo, pem nkawd lub lawj. Ces ob niag thiaj li tias wb tuaj mus pw rau pem lawj pem no. Yog tias tsiaj los haus poov ces wb mam tua, yog tsiaj tsis los haus poov ces puam chawj. Thiaj li tuaj mus pw nyob rau pem no. Ub, tsw qab rog ntxiag ces yog tsw qab rog ib hmos li na. Cua ces yog ntaus nrad tuaj rau pem no xwb thiab ces tsw qab rog ntxiag, tsw nqaij tsov ntxiag ho, tsw nqaij mos lwj thiab tsw tawv npua teb kuj hnyiab ntxiag nrad tuaj xwb thiab ces cia li ntsiag to li no na. Pw ces ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag to yeej tsis hnov ib lub suab tsiaj quaj li. Tsuas hnov tej nyuag suab plas suab noog suab li nyug suab noog paj pw lwg los yog dav paj pw lwg pheej quaj puag nraum tej hav ces yeem lug yeem lug xwb ho tsis muaj ib tug tsiaj los li lauj. Ces ob niag pw pw los mus txog rau thaum kaj ntug ces nkawd thiaj li sawv los ces nkawd thiaj li los mus noj me ntsis mov tag, ob niag cia li muab tus npua teb ev tag nrho los mus tsev lawm. Los mus txog tsev ces lub hnub twb qaij nroos dua ntais pauj nraum hauv roob lawm ces ob niag tias, ces ob niag thiaj li hais rau poj niam me nyuam tias, twb yuav tsaus ntuj thiab ces peb tsis mus lawm. Tseem mus los mus txog pem ces tsaus ntuj lawm, peb yeej los tsis txog tsev. Ces yeej tsis xav pw rau nruab zoov nruab tsuag coj tsheej pab neeg na. Ces li cas los puas chawj tso, kaj ntug tag kis no ces peb cuab ntxov mus. Mus txog rau pem ces koj noj su, ces koj ev nra ces koj los ces yuav luag tsaus ntuj xwb ces yus twb los txog rau ntawm yus tej qab teb ntug teb tej ntawd lawm. Ces los tshwm rau yus tej teb tej no lawm ces tsis ntshai lawm. Thaum no ob niag thiaj li los mus tham li ntawd rau poj niam me nyuam tag ces, ub, nyob rau hmo ntawd ces pab niag cia li so tsis tuaj lawm. Lawv muab lawv cov nqaij npua teb ntawd coj los mus khees qha thiab muab coj los ua rau lawv noj nyob rau hmo ntawd ces qab tag tag li thiab lauj. Hu yus cov txheeb cov ze tuaj nrog yus noj ib pluag mov luag ntxhwb ntxhi. Kaj ntug rau tag kis ces ob niag thiaj li coj ob niag cov tsev neeg nrog rau cov txheeb cov ze tuaj li ib ob leeg thiab ces lawv taws tsau tuaj txog rau puag nram teb ces mam kaj ntug no na. Ces lawv tuaj txog rau pem no ces tav tshais los, coj tej poj niam me nyuam tuaj mus pom tej neev tsov uas yog tsuj rau ntawm tej kwj deg kwj ha, tej tug niag neev tsov mas loj loj nrog ris. Tsov no mas nws tsuj mas nws pheej, tej zaum mas nws cia li los mus tsuj raug rau tej niag kav tsawb lwj tej ntawd na. Tej niag taws raug ua niag neev tsov ces nrog ris rau. Tej zaum nws ho mus tsuj rau ntawm tej ntug dej tej qhov noo zaws xa ua niag neev tsov ces ntshua rhe nyob rau ntawd. Ces tej poj niam me nyuam los yog tej neeg uas tsis tau kheev pom neev tsov tshiab npaum li ntawd, lawv tuaj pom li ntawd xwb ces lawv ntshai ntshai ntsej muag ces twb npho tsum. Ces nkawd ua ntej loo ces nkawd kwv phom thiab ces nrawm nroos nrawm nroos tuaj mus txog ntua rau pem nkawd lub chaw qhav nqaij xwb ces nqaij ces yeej yog qhuav qhawv hos, ncaig ces yeej yog tsawm ntsaj thuav xwb. Nkawd lub cub tawg ces yeej tseem tuag tsis tau tas, tshuav cov cav taws ces yeej tseem ncho pa lug no na. Ces thiaj muab nkawd cov nqaij nog tsuag tsuag, muab ib co coj los mus faus qhov tshauv tsuag tsuag rau lawv ntses kiag mov ces noj cov nqaij ntawd ntxuag tsuag tsuag ces tsau plab npo ces tseem cia li ev ib leeg ib kawg ib leeg ib kawg rov qab los mus rau puag nram tsev. Yuav luag tsaus ntuj xwb ces yeej hnov tsov quaj ces suab ces yeej yog nrov nkoov zim puag pem roob ces tej lub suab laum ntxhawv laum ntxhawv ces yog cov tsov loj loj uas luag hais tias yog tsov nyuj laug ntag no na. Quaj mas suab mas puag pem tuaj. Ces lawv vij voog los txog ntua rau puag nram lawv cov kev teb nram no lawm ces tej suam ntawd neeg coob coob mus mus los los lawm. Lawv tua nas tua noog tej ntawd ces chaw du lug lug ces tib neeg coob coob lawm ces tej tsov no mas lawv yeej yog los txog tsawg tsawg zaum xwb no na, los txog ntawm tej qhov neeg nyob coob coob ntawd na. Tsis yog tus tsov phem tiag tiag txhob txwm los mus tom neeg nyob rau nram chaw do mas yeej tsis los lawm. Cov tsov los mus tshwm nyob rau nram tej qhov chaw do nram no, pheej los mus tsuj tus puav tus puav neev taws rau ub rau no. Tus no yog tus tsov tom neeg xwb tim los mus tom neeg nyob rau nram tej chaw do ces tus no tsis ntshai neeg no na. Ces thaum lawv los txog rau tej qhov chaw zoo li no lawm ces yam li uas kuj tsis tshua ntshai lawm. Ces lawv los mus muab tsau ces taws tsau ces pab niag cia li maub los mus txog tsev ces kab hais tias thaj tsam li 8 moos tej ntawd. Ces lawv thiaj li mam los txog tsev ces kuj muab lawv cov nqaij ntawd coj los mus faib rau lawv. Cov neeg lawv thov mus nrog lawv ev los yeej yog muab ib leeg ib qho ib leeg ib qho rau. Lawv twb nyob los mus txog rau ib ntus rau tom qab no kwv yees thaj tsam li lub niag caij ntawd twb yog lub niag caij lawv cog nplej zom zaws. Ob niag thiaj li muab ob niag cov nplej ntawd cog tsuag tag ces nkawd thiaj li sib yaum rov qab tuaj na. Thaum ntawd nkawd tuaj mus txog rau pem no ua cas tseem muaj cov neev tsov loj loj pheej los mus tsuj li qub thiab. Ub, tus tsov no yeej tseem los mus haus poov tag zog li na. Ces nkawd thiaj li los mus ncig rau ntawm tej qab poov qaum poov tej ntawd, tseem tom tau tej tug niag mos lwj noj, ub, muab noj tag tsheej phaj tshuav tsheej phaj. Tsov tom no mas yeej yog tom tau cov mos lwj thiab cov sai heev no na. Npua teb no mas kuj tsis tshua pom tom laib tiam sis mas mos lwj thiab sai thiab kauv tej no mas yeej tseem pheej raug tom heev kawg li. Cov npua teb los haus cov poov uas muaj muaj tsov li no ces yeej yog cov npua teb twm tswv xwb. Ces lawv kaus ntev heev lawm thiab ces tsov los yeej yog ntshai thiab npua teb no mas nws nrawm. Tsis tas li ntawd los nws tsis tshua khuam kev, nws loj nws muaj zog nws nyob qis thiab, ces nws tsis zoo li tus mos lwj thiab tus sai. Es kuj yog khuam saum tej nram tej na. Tus npua teb no mas nws ob tug kaus nyob rau hauv no xwb ces nws ncaws tav toj ncaws lwj ncaws liam xwb ces tsov yuav tom los tsov tseem pheej yuav zam seb tus ntawd pom ntxim heev thiab no, tsov me ntsis rhiab kaus rau npua teb thiab. Ces yog li ntawd lub sij hawm ntawd ces nkawd tuaj txog li ntawd nkawd thiaj li tseem pheej pom niag zoo li ntawd. Ub, nkawd ces pw nyob rau saum ntoo. Nkawd nce rau saum ntoo ces nkawd mus xyuas nkawd lub lawj qhov twg tsis zoo tsis zoo ces nkawd muab kho pav, zoj kho kho, pav tej hmab tshiab khwb khiv rau tag ces ob niag thiaj li zaum nyob rau saum ntoo. Ua cas lub ntuj tsaus zus, huab cua ces txias zuj zus lauj, hav zoov nuj txeeg nuj xiab, hnov tej nyuag nplooj ceg khaub poob rhij rhij rhuaj rhuaj rau ub rau no. Ntev loo ntawd los mus txog ntua rau lub sij hawm lig tsawv li uas 9 moos 10 moos tej ntawd, ua cas zis zuag zis zuag ho tsuj av dim dim dawg dawg tib toog tib toog. Ub, khaub dam nkij nkuaj ntag, zoo li yog ob tug los xyov yog peb tug, hnov txaus av tig tig toog toog txog ntua rau tom ntej nres lawm. Ib pliag tsis tsuag tsis tsuag rau pem toj kuj nres, ces zoo nkaus li pheej ua loj ua lug no na. Ub, yam li lawv ntshai ntshai thiab lawv rhiab rhiab thiab. Ib ces yog ntshai tib neeg, ob ces yog ntshai tsov. Ces lawv los mus nyob li ntawd ntev loo ces muaj ib tug no, lawv loo qab tau los ces tig toog tig toog tig toog ho ntsis xyoob ntsis ntoo ces co qij txooj qij txooj tau los ces tus ntawd tshwm plaws ces tib tug phaw nyuj qus ces kub ces daj rhuv dawb paug xwb lauj. Tus no na hauv pliaj ces lam thaj nrig xwb ntag. Tus no tshuab nrov fwv ces ncaj qha tau los ntag. Ces cov niag ntawd mam li vij voog vij voog pem tej nram tej los ces cov ntawd ho ib tsaug los mus haus poov ua ntej. Ces tus loj ntawd no ces tseem ho tsis tau haus poov no na. Ces nws tseem cia li los mus sawv kiag ib sab ces cov niag xyuas thiab cov niag me nyuam ntsuag phaw ces vij voog vij voog los mus txeeb cov poov ntawd haus ces xa ua nws dej txawg lug rau tid txawg lug rau tid. Tus phaw loj ntawd los mus sawv kiag ntawm ib sab poov ntawd ces tav daj rhuv ho kub ces caws nkoos xwb lauj. Thaum no na tib tug loj tsis loj mas caj dab txheem nrees xwb lauj. Ces ob niag thiaj li yoog zoj rau tus phaw loj loj ntawd qhov tsos ntag, nrov nthib thoob rau xwb ces plaub tug nyuj qus uas los mus haus poov hauv ces dhia vij voog, xa ua nws hav zoov ces co qis txoog lawm, ho tus phaw nyuj qus uas nkawd tua ntawd ces cia li nrov me no ntawd xwb ces vij voog ntawd rau nrad ces hmab co qis txoog ho yeej hnov hav zoov ces dav nkig nkuaj nkig nkuaj nkig nkuaj nkig nkuaj rau ntais puag sab tid no lauj. Ces mus txog tid yam li cia li ntsiag kiag rau tid ces cia li hnov kij kuaj kij kuaj kij kuaj kij kuaj zig zuag zig zuag zig zuag nyob rau sab tid ntev loo no. Ces nkawd paub tias tej zaum nws mus txog rau sab tid ces ntshe nws mus tuag thiab mus hua cheej nyob rau sab tid. Ho nyob rau plaub tug ntawd ces cia li dhia ces xa ua nws hav zoov ces ploj ntais dua ntais puag rau ub lawm. Tej zaum tus tuag tid ces nws yuav tuag nws tid lawm, ho thaj tsam li cov uas khiav ntawd yuav yog thaj tsam li plaub tug nkaus. Yeej hnov dhia plaub txog lw mas vij voog vij voog vij voog phab ntawd dua ntais puag rau ub, xa ua nws ntsiag zog dua ntais puag nraud lawm. Ob niag los mus tshwm phom tag, nkawd los mus zaum ib pliag yam li cia li tsis hnov tsiaj los na. Ces twb lig tsawv ces ob niag txawm tias, Sab thiab ces tso ib tug pw tso ib tug nyob. Ib pliag yog tias yuav kaj ntug no ces koj ho sawv los zaum tso, kuv mam li ho pw. Nkawd nyuam qhuav muab sib tham li ntawd txawm los mus muab ntaub kaus coj los kaus kaus ib yog ces ib yog txawm npaj pw no na. Ua cas suab tsov txawm sis nrov soob xais puag nraum kwj ha. Cas zoo nkaus nws quaj puag nram lub kwj ha ncau ntawd rau puag nrad xwb ua cas quaj ob peb suab li ntawd ces zoo nkaus li tig los rau pem no lawm. Ces ib yam pw mas nws yeej yog pw, yeej yog pw hais tias yuav tsaug zog no tiam sis mas hnov lub suab tsov ntawd quaj li ob suab peb suab li ntawd ces yog tsuas yog lam pw xwb yog yeej tsis tua dab ntub no na, ntshai thiab ces tsis tshua tsaug zog. Ib pliag hnov nroo ib suab puag tim uas yog zoo li nkawd tus nyuj qus tuag ntawd tom ntej tuaj ntag, hnov nroo ib suab dhau ntawd ntsiag to lawm. Ub, ces nyob rau hmo ntawd ces cia li tsis hnov tsiaj los. Ces yawm pw pw los mus txog rau thaum thaj tsam li ntshe twb 3 moos tawm, yawm kuj tsaug zog nyuag looj hlawv hlias looj hlawv hlias xwb, ces yawm thiaj li sawv ces thiaj li kom yawm Tooj Choj pw. Tooj Choj thiaj li pw los mus txog rau thaum kaj ntug, ub, nas noog twb quaj nroo nrooj lauj. Yeej hnov me liab me cuam ces quaj zom zaws puag tim tej nram tej. Cov hauv vaj noog roov ces twb ya vij vaj vij vaj vij vaj rau ub rau no. Thaum no ces yawg Ntxoov Lauj txawm tias, Sab sab thiab ces twb kaj ntug lawm ces tsis ntshai, so thiab tso. Yawg thiaj li vau hlo rau ntawm ib sab thiab ces nkawd thiaj li nyias kauv nyias daim ntaub kaus. Ces nkawd pw tsaug ib tsig zog tsim los ces twb sov tsawv, kab tias yuav ze thaj tsam li 9 moos tawm. Ob niag mam li, Tshav ntuj twb sov sov kuj lug li no lawm ces tso wb nqes mus saib seb tus tsiaj no hmo wb tua ntawd puas yog tuag rau tid. Ob niag mam li sawv ces nkawd thiaj li taug qab. Tus nyuj qus ntawd nws raug mob nws dhia phab ntawd rau tid ces nws yeej tsis zam caj hmab ceg ntoo li na. Tej hmab tej luaj caj npab tej no los yeej xam ua nws tus pem nrees. Ub, ntshav ces yeej yog liaj vog liaj vog liaj vog lawm ntag. Tid ces ua ib lub niag com tsaws na, sab nraud ces ua lub kwj ha puag nrad lawm. Sab tom no ua lub vos hav ntawd rau puag sab tom no rau nrad lawm thiab. Tid ces tseem ib nyuag nce toj nplem nplav me ntsis ces ua lub nyuag me nyuam roob, ua lub nyuag me nyuam roob ua rau li. Ces tus nyuj qus ntawd nws npuv sab tim no mus txog ntua rau tid ces yog li nws lub zog tag nrho, ces nws cia li mus ntog tib tug niag txheem nreem rau ntawd no lawm. Ces nkawd muab muab mus txog ntua rau tom ntej tom no xwb, ntsia tod ua cas yeej pom luaj nkaus li ib yam niag cav ntoo dub nciab tod lawm ntag. Ces nkawd yeej paub tias ub, nyuj qus ntag lauj. Ua cas tsw tsw quav nyuj qus ho tsw nyoog ntxiag xwb. Ob niag txawm tias ua cas tus nyuj qus ntawd tsis yog tias phom raug plab los yog li cas, ua cas tus nyuj qus ntawd yuav quav tsw ntxiag xwb. Ob niag maub cev nrauj mus txog ntua na has ntuj, nyuj qus ces pw tsa ceg coj rau sab nram no lub niag nraub qaum, lub niag plab ces nyob sab pem no na. Ces tsov twb muab lub niag plab sab pem tho ces kaum cov plab hnyuv ntawd noj tag li no, tiam sis mas nws ho tsis tau kaum cov siab cov ntsws, ces lub niag tsib tseem nyob. Ces nkawd los mus saib ces nkawd tus nyuj qus raug tsov muab dawj tag plab hnyuv noj tag, twb noj ib sab niag nthav plab ntawd lawm thiab lauj. Ces thaum no ob niag pom li ntawd lauj, koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj hais tias yuav ua li cas ua no lawm na, tsov noj ib qho lawm. Ub, yuav ua cas ne, yog tsov los noj li no lawm, wb yuav muab ua cas no. Tooj Choj tias thov rawm kos, yog li no lawm no no ces yog tsov muab ua li no lawm ces wb tsis zoo kos lawm. Tej zaum tus tsov no nws noj thaum ib tag hmo, wb hnov quaj ob peb suab ntawd, koj tsaug zog lawm ces kuv tseem hnov nroo ib ob suab ze ze no, yog lub sij hawm ntawd lawm. Yog tsov noj puag thaum li ntawd lawm mas ib chim thaj tsam hnub qaij zog xwb ces tej zaum tus tsov los. Ob niag tseem muab sib tham li ntawd tag ces nkawd thiaj li mus xyuas zoj nram hav pem toj, ub, muaj ib tsob ntoo ncau ceg hauv no tuaj tuaj txog ntua rau saud ces tseem muaj kev tus ceg tav ces zoo zaum no na. Tiam sis mas ntawd rau ntawm tus nyuj qus mas ib nyuag deb zog lawm. Koj ho yuav mus nyob rau ntawd, tus tsov los mas yeej tsis pom koj li ntag, tiam sis mas deb zog lawm. Nkawd thiaj li mus xyuas rau nram hav muaj cov nyuag ntoo me tsaws. Ub, cov ntoo no mas yeej tseem me tsaws luaj li cov nyuag ntaiv tej ntawd xwb na. Ces nkawd thiaj li mus txiav tau ob tug peb tug neeg khib ncej kwv coj los txhawm ntxiv rau ces nkawd thiaj li ua ib yam li cov niag qib ntaij ces nkawd cia li mus zaum nyob rau pauj saum cov ceg ntoo, tiam sis mas nkawd zaum tus uas nkawd tuaj hauv no mus rau ces pav rau xwb, pheeb rau tus ntoo ntawd xwb. Ces nkawd muab tuam li ntawd tag ces ob niag thiaj li khiav los mus noj tshais. Noj tshais tag tab tom lub hnub ntseg ntseg ces ob niag rov qab tuaj mus nce nyob rau saud ces zaum twb ywm nyob rau saud zov. Nkawd zov los mus txog ntua rau thaj tsam thaum ntshe yog ze thaj tsam li uas 3 moos 30 mus rau 4 moos kiag na. Nas noog ces twb tawm noj txiv ces dhia hmab dhia ntoo zig zig zuag zuag lawm. Hav zoov ces yeej yuav tsaus nyo, 3 moos mus rau 4 moos thaj tsam ntawd xwb ces hav zoov yeej yog pib tsaus lawm. Lub sij hawm ntawd rov qab hnov quaj ob suab puag nram kwj ha. Lawv yeej tsis hnov los li tiam sis mas cia li hnov nyuj ib suab tom ntej. No tom ntej no. Thaum ntawd ces hnov nyuj ib suab li ntawd tag nrho xwb ces koj los hnov kuv los hnov lauj. Ib ce ces xob nkim ho sawv kiag pob qav kaws ces yeej yog daim daws ntag lauj. Yawm Tooj Choj mas nws tuag tuag tsov lawm mas nws siab tawv tawv kawg li na. Ces nws yeej tsis ua cas li, nws tsuas tias npaj na tsov los lawm, tshwm kiag qhov twg zoo tua ces tua kiag xwb ntag, tiam sis mas tua kom zoo chaw. Hais li ntawd xwb no. Ntsia kiag mus rau yawg Ntxoov Lauj mas yawg Ntxoov Lauj mas ntsej muag tuag tag ho, yawg lub ntsej muag ces ntsuj qhi tej di ncauj ces laim mos nyoos xwb lauj. Tooj Choj tias siab tawv tawv lauj, tam sim no mas tus tsov no tsis yog me na, raws li ntsia nws cov kaus hniav nws tos ntawm tej ntawd mas tus tsov no loj, siab tawv tawv li. Tsov yuav los tam sim no ntag. Hnov nroo ib suab ntawd mas nws tsis deb tom ntej tod thaj tsam li 100 mev rau tod xwb na. Pliag no yog lub hnub qis zog no ces kav tias yuav tshwm plaws ntawm ib suab no qhov twg li ntag na, tsis paub tias yuav tshwm kis twg li na, ntsia zoo zoo na. Ua tej ntawd ces yeej yog nphob tsuj ho tsaus nti tsaus lawm thaum no las. Ces nkawd zaum zaum zoj me ntsis ntawd ua cas, ua hmab co kiag tom ntej tod, ua cas tseem sib co kiag tom ntej tod no, plam plaws ntawd xwb tseem sib co kiag tshwm plaws rau ntawm ib nyuag qho, qhov ntawd nqha zog thaj tsam 1 mev no. Cia li tshwm plaws lub taub hau thwm lawm ntawd tib lub taub hau tawg paj paug ho hwj txwv ces tshee na ntawd xwb ntag. Ces nkawd cia li muab nkawd ob rab phom yoog zog rau ces tib tsaug phom rau ntawm nruab tav xwb ntag no. Rau qhov ib nyuag deb zog ces yog tias koj tsis tua nruab tav ces tsam tsis raug. Nkawd ob rab phom cia li cig plaws nthib ntoo no rau xwb ces xa ua nws tus tsov ntawd cia li dhia tib plhaw rov quav nris rau nram niag nyuj ces cia li dhia dhau plaws niag nyuj ntawd rau sab nrad ces vij vooj rov mloog rau ntais puag nram hav nram no ces vij vooj vij vooj vij vooj phab niag ntawd rau ntais puag pem ces cia li vij vooj vij vooj vij vooj vij vooj kib kuaj kib kuaj rau pem toj me ntsis ces cia li vij vooj vij vooj vij vooj vij vooj pem lawm ntag no. Huaj cheem thiab lauj thaum no na. Ces nkawd tua li ntawd tag nrho xwb ces ob niag nqes kiag, nqes kiag los rau hauv no xwb ces nkawd cia li rov qab nrawb nroos ces thaum no 4 moos 30 tej ntawd lawm, ncaj qha dua ntais puag tim nkawd lub niag lawj. Ces thaum ntawd tsis tshuav tau tsaus ntuj thiab ces ob niag txawm noj kiag ob peb kaug mov ces hu kiag xeeb teb xeeb chaw los mus nrog nkawd noj tag nrho ces nkawd cia li nce kiag rau saum lawj. Nkawd zov nyob rau hmo ntawd yuav luaj kaj ntug ua cas no dig dog nkij nkuaj nkij nkuaj nkij nkuaj nkij nkuaj dhia pib pauj pib pauj los mus nres nkaus rau ntawd ua cas ntsiag to lawm. Ib pliag mam li rov qab hnov zig zog zig zog zig zog khib khuaj khib khuaj khib khuaj los mus tshwm plaws rau ntawm ib sab ntug poos, nqes kiag rau hauv poos, nrov plig plog plig plog npliv nploov npliv nploov no rau no. Tso loo teeb na has ob niam txiv sai no, ces tus maum sai twb hau kiag poob ho, tus txiv sai ces txawm xam ncig lees rau pem rau nrad, zoo nkaus li ntshai tsov los xyov yog ntshai neeg ces nkawd cia li rau ntua ib leeg ib tug ces nrov nphib nphoo no rau xwb ces ob tug niag sai ntawd cia li dhia vij voog rau nram hav ces tuag tag nrho ob tug rau nrad. Ib tug tuag deb zog rau pem nrad ho ib tug tuag kiag ze ze rau ntawm qab poos ntawd xwb. Thaum no ces nkawd cia li tias, Ub, tau li no lawm thiab ces tsum lauj, tsis tua lawm, yuav li no lawm xwb tso. Tag kis ces wb mus ua chaw tso, qha cov nqaij no xwb tso, tsis tua lawm na. Tshwj tsis yog twj kum ces tsis tua lawm na. Ces yuav li no xwb. Nkawd muab sib tham li ntawd tag ces nkawd tshwm phom tag ces nkawd cia li rov qab zaum tib pob, lam zaum zov seb puas muaj twj kum los yog dab tsi los. Ua cas nkawd nyob los txog thaj tsam li twb 2 moos tej ntawd, hnov xaub hluav ntawm ib sab poov ntawd tsuj pob zeb khawb no nyob rau ntawd. Txawm sib yaim poov nrov nploj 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 tso loo teeb tib tug niag tsov taub hau pom thawj laug thiab lauj. Ub, tsov! Ob yawg rov qab rau ntua ob yawg rab phom, ib tug rau ntua nraub qaum ncaj ncaj nruab los siab ntag, ib tug rau ntua caj qw ntag no. Ces nkawd ob rab phom nrov tib tsaug nrov toog no rau hauv tag nrho xwb ces hnov tus tsov ntawd nqa hlo ntawm lub niag ntug poov ntawd ces nrov vwg pooj puag nram hav xwb ces kis kuaj kis kuaj kis kuaj rau nram hav xwb ces nroo nroo nrad ces cia li, ub, ntsaj ntsaj ib pliag ces cia li ntsiag nrad thiab lauj. Thaum no mas hwj ywg, Ntxoov Lauj mas hwj txwv mas tshee laim dais tias cas tsov yuav mus coob tag npaum li no. Twb muab tua tag npaum li ntawd los ua cas cov niag tsov no tseem tshuav coob ua luaj li thiab no na. Ub, nyob rau hmo ntawd ces nkawd tua plaub phom li ntawd thiab, tua tau ob tug sai thiab ib tug tsov ntxiv thiab lauj. Ces twb ho yuav kaj ntug ces nkawd nyob nyob los txog rau thaum kaj ntug ces cia li ntsiag to li ntawd lawm. thaj tsam li ntshe twb yog 5 moos 30 lawm ces nkawd thiaj li tias, Twb yuav kaj ntug ces yuav li no lawm xwb tso es wb pw lawm no. Ces nkawd thiaj li npaj tho ntaub kaus coj los ces kauv nkawd ces nkawd thiaj li pw ces tsaug zog lawm. Ntshe twb ze thaj tsam li 9 moos 30 tej ntawd ces ua zoo dab ntub me ntsis, nas noog twb sawv noj txiv tag lawm ces tsam no tej suab nas suab noog twb yog ntsiag zom zaws, tshav ntuj twb tuaj kub hlua ib ce ces sov so. Nkawd mam li sawv los ces nkawd thiaj li los mus taug sai los ua ib tug tuag tsis deb tsis ze ntawd muaj ib tug ces dhau plaws rau ntawm puag nrad thaj tsam li 100 mev rau puag nrad mam li tuag nrad. Nkawd los mus taug tus tsov, tus tsov dhau plaws ntawm tus sai uas tuag ze ntawd thaj tsam li kaum tawm daj rau nram hav xwb, niag tsov ntawd cia li tuag tib tug ntswj deg nplaig ces tawm tag ho hniav daj rhuv rau ntawd thiab lauj. Nkawd mam li los mus taug tus tsov uas nyob rau sab pem toj pem no, uas yog nkawd zov nyob rau tim tus nyuj qus sab tid, los mus tuag rau puag pem ib ntav toj puag pem no thiab, tib tug loj tsis loj li thiab lauj. Ces thaum no nkawd thiaj li mus txog rau tim tus nyuj qus ces lub niag caij ntawd los toj siab no ces lub caij ntawd yeej yog lub niag caij ntuj so lawm tiam sis mas hav zoov nuj txeeg li ntawd txias txias thiab. Tsuas yog tus nyuj qus ntawd yoov coob coob ces yoov yeej yog los mus ua hauj lwm dawb vog rau, tiam sis mas kuj tsis tau tswm npaum twg thiab. Ces nkawd cia li muab tus nyuj qus ntawd hlais tsuag tsuag tej tug tej tug tej tug nqaij luaj nkaus li caj npab tej no coj los mus qha tag nrho rau, ua kiag lub chaw qha kiag rau ntawd xwb ntag. Ces nkawd los mus ev cov sai thiab ob tug tsov no coj los mus qha ces hnub ntawd ces nkawd hlais tas tus nyuj qus xwb ces twb yuav tsaus ntuj ces nkawd cia li los muab ob tug tsov ntawd thov plab ho los mus muab ob tug sai ntawd thov plab. Twb yog hnub tom qab ces nkawd thiaj li mam li los mus hlais ob tug sai thiab ob tug tsov ntawd tag nrho thiab mas xa ua nws nkawd caj npab ces o nkoos lam xwb no na. Koj hlais nqaij li no xwb tiam sis mas koj hlais tag zog tag zog tag zog ces ua rau koj caj npab ces mob o nkoos lam xwb. Ces nkawd kam kam tsaus ntuj ces nkawd thiaj li muab ua tiav qha rau ncho pa lub roj ces npaum txi txi txej txej xwb. Tsw qab ntxiag nyob rau ib cheeb tsam ntawd lauj, ncho pa dub nciab xwb lauj. Ob niag los kuj tsis tau luag pw zov cov nqaij thiab lauj. Nqaij nyob nqaij puag sab tid ces tsuas yog tshuav muag phua rau ces yuav tau tuaj mus pw puag tim poov tim no lub niag lawj xwb. Yog koj pw rau tid los koj tseem yuav tau tuam lam ceem thiab, tsis tas li ntawd los koj tseem yuav tau thom nkauj npua. Ces nqaij nyob nqaij puag tid ces nkawd los mus pw nkawd puag sab tim no tau ob hmos, yeej muaj mos lwj los mus haus. Ces thaum no koj rauv taws li ntawd lawm, tsw pa taws thiab koj ho qha nqaij li ntawd ces tsw qab roj ntxiag tsw tsov ntxiag tsw nyuj qus ntxiag li ntawd ces kuj ho tsis muaj tsiaj los lawm no na. Ces tsis muaj tsiaj los lawm. Ces nkawd lam pw hmo ntawd kaj ntug rau tag kis ces nkawd thiaj li rov qab mus tig nkawd cov nqaij ntawd, rauv taws thiab nkawd los mus zov nyob rau nruab hnub ntawd pw nyob rau tid. Nruab hnub lawm ces koj los mus pw zov thiab los mus tig cov nqaij ntawd. Rov qab tsaus ntuj ces nkawd rov qab los mus pw nyob rau tim nkawd lub niag lawj. Tim qhov chaw nkawd qha nqaij tid thiab tim lub niag lawj tim no mas nws tsis deb pes tsawg na, kwv yees thaj tsam li 200 mev tej ntawd xwb. Tsaus ntuj ces nkawd los pw tim no, nruab hnub ces nkawd mus pw tid. Lam mus tsuav nruab pua ntawm tej ces cia li lam pw kauv ntaub kaus ces ib pliag zoj sawv los mus rauv taws, ib pliag zoj sawv los mus rauv taws thiab ho los mus tig cov nqaij xwb. Ces lub sij hawm nkawd los mus qha nkawd cov nqaij no mas tsw tsw qab rog li ntawd mas nkawd pheej los mus pw nyob rau tim lawj tim no. Tiam sis mas nkawd txhua txhua hnub nkawd mus mas nkawd yeej mus ua lam ceem ncig nkawd cov nqaij xov laj kab ncig zoo zoo rau no na. Cawm hmuv sab hauv tuaj rau sab nraum no ces hmuv ntsais tsias xwb thiab ntag, hliav tib co hmuv ntse ntse ceem hluav taws tib si ntse ntse zuag plwb pliaj mas muab txhos ncig no na, ob txheej peb txheej rau. Ces nkawd los pw nyob rau tim no mas thaum ib tag hmo rov yav mas yeej hnov tsov ces yeej yog ib sij nqov ib suab ib sij nqov ib suab nyob rau tim cheeb tsam nkawd qha nyuj tid thiab qha nqaij tid, ib pliag quaj deb ib pliag quaj ze ib pliag nyuj ze ze ntawm qhov chaw nkawd qha nqaij ntawd ntag. Ces yeej yog hnov li ntawd los txog rau ob hmo peb hmo uas yog nkawd pw zov ntawd. Tiam sis mas nkawd lub lam ceem nkawd mas nkawd niaj hnub xov niaj hnub xov rau ces ntom nti. Ces tsov los mus ncig los nkawd yeej yog txhos hmuv thiab nkawd yeej yog hliav hmuv ntse ntse coj los txhos ncig ces tsov kuj tsis kam los mus ze thiab no na. Ces thaum kawg ces nkawd cov nqaij kuj yog qhuav zoo ev ces nkawd thiaj li ntaus muag phua zov ces ob niag thiaj li ev ib leeg ib kawm nqaij zoj zoj ces kwv leeg rab phom ces nkawd thiaj li los tsev. Los txog tsev ces mam li rov qab coj poj niam me nyuam coj kwv coj tij ces lawv thiaj li rov qab sau nthwv tuaj nrog nkawd ev nqaij no na. Ua, luag tuaj txog tsib rau xya yim leej, tham plig plo plig plo ho suab mas luag zom zaws zom zaws. Tuaj txog ntua rau ib cheeb tsam ntawd ces neev tsov los laig xwb ces lawv mam li tsis tham lawm, cia li ntshai lawm ces ntsej muag dub ncwb nciab ces cia li nab ka dam tuaj lawm xwb. Tuaj txog ntua ces nog tsuag tsuag xwb ces tsis tau kam noj mov li ntag. Ua cas neb cov tsov no yuav mus coob luaj li, xam maj qha txog ob tug tsov ho tawv tsov ces yog cov niag tsov loj loj ntag. Ces lawv muab tais khi khi khau khau ces nog kiag rau saum nra xwb ces lawv cia li ev ces los lawm ntag. Pab niag hais tias, peb mus kom dhau kiag cheeb tsam no, dua ntais puag tim roob uas yuav nqes rau puag nram peb cov teb mas peb mam li noj su na. Ces lawv cia li los li ntawd xwb no na. Los txog rau puag nraum no lawm twb nqes rau ib tug dej ntshiab ntshiab lawm, lawv thiaj li los mus rauv taws mam li los mus ci nqaij nraum no tag lawv mam li noj mov tsaug tsaug tag mas pab niag thiaj li mam nce ntawm lub qab tw roob ntawd ntxees rau puag sab nraum lawv cov teb ces thiaj li los tshwm rau txoj kev loj, ces twb yuav tsaus ntuj. Ces lawv los txog tsev ces tsaus ntuj. Ub, thib no ces yawm Ntsuag Lauj thiaj li tias, Ub, kuv mas tsis tau luag kiag na, ob nthwv no lawm, ces kuv yeej ntshai heev. Yawg poj niam me nyuam thiaj li mus yuav tau ib tug me nyuam nyuj puag nram zos Pob Thawj los, thiaj li coj los ua plig rau yawg no na. Ua ib thaj neeb kho yawg thiab mus tsa yawg cov plig puag tom chaw tua tsov thiab nkawd lub lawj tsov puag tod los, ces yawm Ntxoov Lauj thiaj li mam li tsis ceeb thiab mam li tsis ntshai ntshai lawm no na. Ces yawg los nyob los yawg kuj tsis muaj mob li cas. Ho hais txog ntawm yawm Tooj Choj mas yawg yeej yog ib tug neeg ib txwm tua tua tsov lawm mas yawg tawv tawv yawg tsis nco qab ntshai. Ces yog li ntawd tom qab no lawv kuj cia li pheej mus tua pheej mus tua los nyob nyob kuj tua tau ib tug tsov, nyob nyob tua tau ib tug tsov thiab ces ua mus ua tuaj ces zoo li cov niag tsov ntawd cia li tag zus tag zus lawm. Thaum cov niag tsov ntawd tag zuj zus ces lawv cia li mus tua tua ces ub, cov niag nyuj qus ntawd cia li tsis los lawm thiab no na. Lawv ntshai lawm thiab ces lawv cia li tsis los lawm. Twj kum thiab cov niag ntxhw los cia li tsis los rau ib cheeb tsam ntawd lawm, thiab lawv ho ua teb mus txog ze tsawv ze tsawv nyob rau ib cheeb tsam ntawd lawm thiab ces cov tsiaj loj ntawd lawv cia li tsis tawm cheeb tsam ntawd mus nyob rau lwm qhov lawm no na. Ntshe lawv twb mus nrhiav tau lawv tej lub poov nyob rau qhov twg lawm yus twb tsis paub. Ces yog li ntawd ntawm lawv zaj dab neeg no los cia li muab tham coj los tso tseg li no ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Peb mam li sib ntsib dua mus rau zaj tom ntej seb ho yuav tshawb tau zaj zoo li cas coj los tham rau peb tau mloog nyob rau saum tshooj huab cua no na. Nyob zoo.